Halo teman-teman, hari ini kita akan mewarnai kapal selam. Mari kita mulai. Kita pakai warna merah. Lalu pakai warna abu-abu. Dan biru. Hitam. Lautnya warna biru. Jendelanya warna putih. Bagaimana? Kalian suka? Mari kita ganti.
Bagaimana? Coba kita ganti. Tidak. Tidak. Bagaimana? Tidak. Bagaimana? Sudah selesai. Kita tambahkan ini dan ini. Oke, sudah. Sampai jumpa lagi teman-teman. Dadah.